күнүнэн күндү оҕолор! Күүттэриилээх сааскы ыйбыт, сааскы кэммит саҕаланна, онон дьэ биһиги кулун тутарга бу кулун тутар суолтатын, ис хоһоонун туһунан кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Кулун тутар Дьөһөгөй Айыы ыйа Ыйык маска салгын кут олорор кэмэ. Ити бириэмэҕэ Аан Дархан уот умайар. Дьөһөгөй Айыы үрүҥ былытын үрүҥ күлүк гынааччы дьаһал тойон эһэбит кэлэр. Кини үлэлээх уонна дьаһаллаах олох иччитэ буолар. Ити иһин кулун тутар икки, үс күнүгэр Дьөһөгөй Айыыга уонна дьаһал тойоҥҥо туһуламмыт алгыһы ааҕабыт. Дьээ, буо Алака-чалака, үлэлээх, дьаһаллаах олох айыыта Дьөһөгөй Айыы Тойон үрүҥ тыына үрүҥ былыт буола бэттэх буол. Үрүҥ сылгы үүт маҥан кылынан күндүлээн эрэбин. Хоруу, хоруу, хоруу. Дьэ, алам-чалам, үлэлээх, дьаһаллаах олох иччитэ дьаһал тойон эһэбит үрүҥ былыты үрүҥ күлүк гына бэттэх буол, мичик аллай, Истэһэргэҕэлээ, арыылаах саламаатынан айах тутан эрэбин, ытык тылбын ыл, сүҥкэ тылбын көтөх, дом айхал Көхсүттэн көнтөстөөх күн өркөн ууһа, арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕа, арыаллаһар аналлаах айыы санааны арыйан, ааттаан тускулаан маннык диэн аманыйан эрэбит. Үрдүк халлаан анныгар, үктэл буорум үрдүгэр, аҕыс сиринэн сардаҥалаах, тоҕус сиринэн туналҕаннаах, күндү маҥан күнүм күлүмүрдэс сырдыгар, дьоллоох-соргулаах тойон уобахсы сэргэ төрдүгэр кэлэн, үлэлээх, дьаһаллаах олох үрүҥ күлүгүн олордор, албан дьаһах баараҕай баһылык тойон тутаах, дьаһал тойон эһэбит бараххан чугаһаа дуу. Айыы суолун арыйан, Дьөһөгөй Айыы Тойон үрүҥ былытын көрдөрөр Хаҥас Тойон, Хаҥас Хотун чугаһааҥ дуу. Көп түүлээх, маҥан дьүһүннээх, сыыдам сырыылаах сылгы кыылы маҥан туллук курдук баһаам үөрдүүр киэҥ баалы тойон, киэҥ баалы хотун чугаһааҥ дуу. Айылгы баһын арыйар, алгыстаах ырыаны холбуур, киэҥ далай баҕабытын, кэтит дэлэй санаабытын, эппит этиибит кэскилин, саҥарбыт саҥабыт саргытын орто дойду ыралаах ытыһыгар, төлкөлөөх түһэҕэр үрүҥ күлүк гына түһэрэн ылыҥ. Истэр иччим, көрөр айыым, тыллаах чыычаах гына айыы суолун устун алгыыр алгыспын өрө дылбат. Үлэлээх олох дьаһала уруйданнын, силиктээх олох дьаһала айхалланнын, Дом. Олор бу кулун тутарга дьэ үһүс чиэппэр бүтэр түмүктэнэр кэмэ кэллэ. Онон үөрэххитигэр кытаатыҥ, ыалдьыбакка. Этэҥҥэ сылдьаргытыгар баҕарабын. Көрсүөххэ диэри.